you. There's another thing I would like to point out with this while this ad is up on the visualizer. Oh, not anymore. At the bottom of these, there's that email, right? It says send, I don't remember because it was very brief, but it says send pictures in the bottom left and CVs, the curriculum vitae. Send pictures and CVs to, the email. That shows, that's a type of literacy. That's like employment literacy. How do I apply for a job? How do I get money? I send an email, ask for it, ask for a job. That shows that students were very aware of how you can communicate. That's another type of literacy, being able to do that. And another thing, another type of literacy here is, we know a lot of students like comic books, right? Just the way that this is placed, you know, different boxes, the visual layout is like a nice poster. That means the students were very aware of how posters can look attractive. So again, showing another type of literacy. Great students. Yeah. All right, so let's get back to the PowerPoint. I could be quiet now. And let's go to Ajahn Aswani. Is she here? Somewhere? Yes, in Narathiwat. Oh, yay! Hello. Yes, about my work, the lesson was about writing. And the goal is the student be able to describe about themselves. And in the activity, I have focused about three things. First thing is about their family, and hobby, and house. And oh, excuse me, Ajahn. Let's try to put that up on the screen. So while you're discussing it, the teachers on TV and here also can look at it while you're describing it. So it's in your packet. It looks like an email, right? Yes. That part. It's a letter. It's supposed to look like an email. And you had several students, correct? Do this. An email to their pen pal. Their pen pal overseas. Yes, but I haven't asked them to really send it because, like I said in the email, I want to release some stress for the weak learners to avoid them to skip my class. And right. And for the work, reflect the multiliteracy approach about the first thing, I think the culture, because before I have this activity, I have the control writing. They have to read another piece of email first, describe about the it's similar to the student's words, and it's from another country. And so the house, about the house and the hobby is a bit different from the house and the hobbies of my students. It's also about the culture, that one. And you know, I think it's only that for me. And what else that you want me to talk about? Well, your main goal was to be able to communicate to someone else in another country and sharing cultural aspects, correct? And using the language accurately. Not that, as I just mentioned, that I haven't had them to really send it. Right, I understand, but it was for them to pretend, right? To pretend, to imagine that they will send it to them. Yeah, yes. And I like your aspect of the fact of different cultures, right? Because if it's different cultures, you're sharing what's going on, you're asking your students to share what's going on with Thailand, and then asking the pen pal, this fake pen pal, or imaginary pen pal from another country, what their culture is like, right? I read some of these, and they're great. I hope that the teachers here are looking at that, because what the students are writing
it's actually really interesting what they're sharing and what they're asking to their imaginary pen pal. What here is showing multiliteracy? I guess Ajahn, you can answer it, but also other teachers are welcome to answer this. What is multiliteracy about this? In your opinion, let's all send a pen pal message, shall we? There's a lot of multiliteracy here. Before I ask Ajahn Aswani, we already talked about cultural lens, right? That's multiliterate, being literate about your culture, right? And then wanting to know more about another culture. So the openness to learn. So there's the cultural lens. What else makes this multiliterate? How about Ajahn herself, Aswani? Would you like to share how, in your opinion, what do you think makes this multiliterate? Because you did send it to me and you shared it. For me, I think multiliteracy. I'm not really sure, I'm sorry. Oh, it's okay. Well, think about it this way. If you look at the piece of paper more closely, I know that this was not a real email, but the way that the frame looks like, is that me? But the way that the frame looks like is, it looks like an email box, right? There's the to, there's the subject, and there's the from. But if you notice, only one student, I think, filled it out, right? All the students just wanted to write the letter. But if this were a real computer screen, this cannot be sent because there's no person in the to and there's no one in the from, right? But this is computer literacy. This is also traditional reading and writing literacy. This is conventional literacy, right? And being able to use your language, or the English language in this case, to communicate. But nowadays, with our computers and also our mobile phone, we can send messages. So this is now considered basic literacy in the 21st century, right? Sending an email. But even though Ajahn didn't have them send the email because she wanted to help the weaker students, it's still getting them used to it, right? Because when they see it in real life, they'll be like, oh, this looks kind of like what I saw in my class, right? So now again, we're going to think of assessment, evaluation. Ajahn, you already have a grade here. I want to know what, oh sure, we'll have Ajahn Taliyosi explain a little bit. จะขอสรุปสั้นๆที่อาจารย์เชกับอาจารย์ส่วนของอาจารย์อัศวานีจากนราธิวาสนะคะตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเขียน writing นะคะซึ่งอาจารย์อัศวานีบอกว่าเหตุผลของการให้เด็กเขียนดูเหมือนกับจะส่งเป็นจดหมายถึงเพื่อนต่างแดนแต่ว่าไม่ได้ส่งไปจริงเพราะว่าเพื่อจะช่วยให้เด็กที่ยังไม่เก่งในเรื่องของภาษาจะได้มีความรู้สึกว่ามี confidence มากขึ้นหลังจากที่เราได้คุยกันแล้วจะสรุปประเด็นสั้นๆว่าอาจารย์เชก็ถามต่อว่าถ้ามองในภาพนี้มันมีส่วนที่เข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของ multiliteracy อย่างไรหลายท่านก็ได้ช่วยกันอภิปรายแล้วก็สรุปเป็นตรงประเด็นว่าที่เห็นชัดคือ cultural lens ก็คือหมายความว่าในส่วนของเนื้อหาจะเป็นการเล่าถึงบริบทของเมืองไทยเกี่ยวกับครอบครัวแล้วก็ถามถึงว่าครอบครัวของคุณเป็นยังไงรู้สึกจะมีของสเปนของอะไรเนี่ยนะคะที่เด็กๆเขียนก็แล้วแต่เด็กๆจะเลือกเกาหลีบ้างอะไรบ้าง
ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือน่าจะเป็นเรื่องของcomputer skill ซึ่งอันนี้มันอาจจะไม่ชัดเจน 100% เนื่องจากที่อาจารย์อัศวานีบอกว่าไม่ได้ส่งไปจริงแต่ว่าถ้าสามารถที่จะส่งทำให้เป็นจริงได้เพื่อจะให้เด็กจะได้เห็นภาพชัดเจนว่าถ้าเขาจะต้องส่งอีเมลแล้วเนี่ยส่วนที่เขาต้องฟิลในบ็อกซ์เนี่ยต้องให้เต็มไม่งั้นก็จะไปไม่ถึงเพราะที่เราเห็นเด็กก็จะไม่ค่อยจะดูในส่วนบนเลยคือจะไปดูในเรื่องเนื้อหาซะส่วนใหญ่ถ้าเราจะทำให้เด็ก aware เรื่องนี้ก็จะดีเพื่อเขาจะได้รู้สึกว่าเมื่อเขาจะต้องทำจริงๆตัวนี้เป็นตัวที่สำคัญในส่วนที่เขาจะต้องใส่ address ของคนที่เขาส่งไปถึงไม่งั้นเขาก็จะไม่ได้รับนะคะอันนี้ก็แต่ว่าอย่างไรก็ตามตรงนี้ก็จะดีในประการที่ว่าเมื่อเราคิดว่ามันเป็นการแรกเริ่มในการสร้างความเชื่อมั่นให้เด็กอย่างน้อยถ้าเด็กจะต้องเขียนอีเมลจริงเขาก็จะเริ่ม aware ว่าอ๋อหน้าตาอย่างนี้ฉันเคยเห็นแต่เพียงแต่ว่าอาจจะต่างกันนิดหน่อยก็ฝากว่าเราอาจจะต้องคิดตรงนี้ด้วยว่าถ้าเราเมื่อจะใช้ส่วนนี้ในการสอนแล้วเราอาจจะ make use จากฟอร์มอันนี้ขยายมันอีกนิดนึงให้มันเป็นรูปแบบของอีเมลเพื่อจะช่วยให้เด็กเขาจะได้เห็นภาพนี้มากขึ้นและอาจารย์เทบอกต่อไปแล้วก็จะพูดถึงเรื่องของการวัดประเมินผลในส่วนนี้ต่อค่ะ Thank you, Ajahn. So again, the question of assessment. So Ajahn Aswani, you talked about what you did with the class, and now the grading, right? The evaluation. And I want everyone, all the teachers here, to think of some ways of evaluating this. But first, let's ask Ajahn, what were your criteria, or what were some of those factors in grading this? Yes. First thing I check about the accuracy, and then about the creativity. Like I have to confess that most of my students they tend to copy their friends' work. So if I found out something that like my friend and my students work that really a bit different, I will encourage them like keep doing this. And this work are the work that I display on the board to show other students that they did good job. Like they don't copy others' work, so they have the place to show that they are good. Right. Thank you for sharing that. It's a common problem among students, isn't it? Copying. Not just copying from each other, but copying from textbooks, copying from the internet, copying from old textbooks and old answers. It's a big problem, and it's a lot of work for us teachers, right? To tell students, stop copying. But it's there. It happens. So what can we do about it? That's another issue that is very important, an issue we should not avoid, or we should not forget. And Ajahn, I think I understand what you mean, that it's difficult to tell them to stop. So you pick the ones that are original, right? You pick the ones that show, see, this is what happens. We will pick the students who did the right thing and didn't copy. And we can keep lecturing them that the more you copy, the more you don't learn, right? So that's something we have to discuss with that. And in this case, that could be part of assessment, right? Originality. This has to be truly your work. You can be inspired by other work. You can learn from other research that you do. You can learn from what your students are sharing what your classmates are sharing with you. But you should not say that is your own work and copy, right? So originality, that is part of assessment also. Yeah, and like you said, accuracy, definitely, and creativity. All right, thank you. อาจารย์เชก็ถามอาจารย์อัศวานีว่า criteria ในการที่อาจารย์จะตรวจงานของนักเรียนเป็นยังไงก็ได้คำตอบว่าเป็นเรื่องของ accuracy และ creativity ซึ่งอาจารย์เชได้ให้เพิ่มเติมว่าแน่นอนส่วนหนึ่งที่อาจารย์อัศวานีพูดคือเราห้ามเด็ก copy ไม่ได้อาจารย์ก็เอางานของเด็กขึ้นมาเพื่อให้เขาจะได้เห็นว่าเนี่ยนะบางส่วนคุณก็ทำเหมือนกัน
เราก็ลองมาคิดในประเด็นว่าถ้าเราเป็นครูเราจะทำยังไงก็ได้เพิ่มเติมว่า criteria อันนึงที่เราจะใช้ในการเกรดก็คือเรื่องของ Originality คือความคิดของตัวเองที่ไม่ไปลอกเรียนของคนอื่นซึ่งก็น่าจะเป็นcriteria ที่ดีนะคะเป็นเกณฑ์ที่ดีเพื่อจะช่วยทำให้เด็กได้ตระหนักในสิ่งนี้ว่าเขาควรจะใช้ความคิดของตัวเองขึ้นมาค่ะ Thank you. Can I add something more? Of course. Reading? Okay. Of course. คือเท่าที่มองจากการตรวจอาจารย์อาจจะเข้าใจอาจารย์อัศวานีได้ว่าอาจารย์จะเห็นว่าเด็กของอาจารย์อาจจะพังภาษานี่ต้องการความช่วยเหลือพอสมควรเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าอาจารย์จะใช้วิธีการที่ช่วยแก้ไขให้เด็กคราวนี้ถ้าเราลองมานั่งนึกว่าในการสอนในยุคที่เป็นเรื่องของ communicative approach ตัวหนึ่งที่เขาอยากจะ encourage ก็คือการให้เกิดเด็กที่เป็น self feedback หรือว่า self evaluate ขึ้นมาเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้บางครั้งเราอาจจะต้องเริ่มต้นด้วยการที่จะช่วยเขาเหมือนกันแต่แทนที่จะช่วยเขาเต็มที่ด้วยการแก้ให้เขาเลยเขาอาจจะเรียนโดยการอ่านอย่างนี้แล้วก็ลืมไปเราอาจจะช่วยเขาสักครึ่งทางด้วยการที่ตกลงกันว่าครูจะช่วยแก้เหมือนกันแต่ครูจะให้เป็นรหัสเป็นโค้ดแล้วก็ให้โค้ดมาถ้าผิดเช่น SP หรือว่าถ้าเป็น tense ก็ T หรือถ้าเป็น verb ก็ V อะไรให้ตกลงร่วมกันแล้วครูก็อาจจะขีดเส้นใต้คำที่ผิดแล้วเขียนตัวโค้ดให้เพื่อให้เด็กจะได้ไป work out ว่าฉันผิดยังไงแล้วฉันมาแก้นะคะอันนี้อยากฝากว่าเราอาจจะเริ่มต้นด้วยตรงนั้นเมื่อเด็กเก่งขึ้นเราอาจจะเอาไอ้ตัวโค้ดที่เราให้แทนที่จะเขียนบนตัวหนังสือกำกับอาจจะไปเขียนที่มาร์จิ้นข้างนอกให้เขาเลือกเองว่าถ้าในผิด3ข้อนั่นน่ะไอ้ตัวที่ฉันใส่ให้เนี่ยอะไรไปตรงกับอะไรแล้วหลังจากนั้นถ้าเราเด็กเราเก่งแล้วเราก็อาจจะขีดเส้นใต้เฉยๆว่าเอาล่ะตรงนี้คุณผิดนะไปเลือกเอาเองว่าคุณผิดตรงไหนในลักษณะนี้ดิฉันคิดว่าน่าจะช่วยเด็กให้เขาได้เรียนรู้ด้วยตัวเองมากกว่าเราจะช่วยเขาสุดท้ายแล้วน่าจะเป็นการทำให้เขาเกิด self critical ขึ้นมาไปในตัวโดยที่ไม่รู้ตัวด้วยค่ะ Thank you, Ajahn. Very useful tip to make our students more aware of themselves and their mistakes and being able to look at it rather than depend on teachers all the time.Right? It's very good. It promotes learner autonomy and promotes critical thinking for yourself. Thank you for sharing that. So, the next teacher, Ajahn Chusri Pinya. Oh, hello. How are you? So, while we are setting this up on the screen, do you have a sore throat today? You can share.So you have Pratom 5, yes. So it's in your packet. There are several pictures with Doraemon and other cartoon characters, right? So this is a very different classroom. They're much younger. Okay, so let's see. I taught them about free time entertainment, and they like to talk about the cartoon. Of course, yes. At home, I don't have children. I don't watch cartoon. What did they say? Some word is, I think for Barbie without S. Because Mr. John at Banken School, they teach English in Pathom 5 too. When I taught them, they talk lots of cartoon. I don't know. You talk. So you were also learning from them, right? Yeah. That's great. You were learning from each other. Yeah. So now you know a little bit more about cartoons. Yeah. See? There you go. So this was about free time entertainment. Yeah. Your free time from studying. But you know what was good about that? You had them study during their free time. That's great. That's clever. They usually watch on TV program. Yes. See, that's clever.
You use their what they like and use it as an activity, and they're learning without even realizing they're learning, or using the language without realizing they're using the language. Okay. So what did you have them do in this exercise? What the work in pair. Work in pairs. And what did they have to do? They talk together. They ask and answer. Yeah. What did they have to ask and answer? What were some of the questions they had to ask each other? What? When you have free time, what do you like to do? They told me that I like to watch cartoon. Everybody like to watch cartoon. But last week, I want them to make the job. This bottom 5/3. Oh, okay. I sent email bottom 5/1 and next bottom 5/3. Maybe we can put that on the Yeah. visualizer. Yeah. Can we can give it to Kuntik here? And we could see it for everyone. It's easier to see. So during their free time, the question was about what do you do in your free time? Or what do you like to do in your free time? Okay. And those are some of the questions, right? And they give the answer. Oh, excellent. And they even give a reason. Why? Because. But short reason. Of course. Short reason. Yeah. Yeah. They're still practicing. They're still learning, right? The language. Little by little, right? So that's good. Little by little. So, Ajahn, in your opinion, what here is multiliterate? Multiliteracy. How is this adopting multiliteracy? This is from internet. Research from internet, okay. Knowing about cartoons, right? That's also kind of cultural and media literacy, right? That's great because now you know more. Before you didn't, and now you do. So also the teacher learned about cartoons. Yeah, my students tell me a lot about things I don't know with media. Okay. What else? Can anyone else share? What other kind of literacy here is happening? Hello, Attorney from Naratua again. Hello. Yes, from teacher's work, I like the way that teacher asks students to give the reason why they like the cartoon character. It is good because it helps young kids to think critically. And like some of my students, they cannot even give the reason why they like for the simple thing. So I think it's a very good point to teach them. Ask them how to find why they like it. Excellent. I agree with you. And I think many teachers here agree too. When you ask why, first, it gets deeper, the thinking, right? And some people can't answer why. And there are some reasons why a lot of students are afraid to answer why, because maybe the language is hard to express. I'm sure in Thai that they can explain why very easily. But I think in English it's hard to put together, and that's why it's our job to help them put it in a way that is understandable, and they can, on their own later on, they can expand, right? But at least giving them the basic language, and then they can build on it. So I think the idea of asking why is, yes, promoting more critical thinking, because sometimes we like something, but don't really think about why we like something. Or we may not like something, but we don't really think about why we dislike it, right? So I think asking at such a young age and asking their opinion is also, thank you for sharing this, is also giving them the power
to express their opinion. And encouraging students, especially young students, to express their opinion is already the beginning of language empowerment. It's giving them the power to choose their reason, to choose also to use the language to express their opinion. So already, even something simple as, why do you like Barbie, right? Also, it already shows how powerful that can be with learning. ค่ะก็จะสรุปช่วงนี้ก็เป็นงานของอาจารย์ชูศรีคราวนี้เปลี่ยนบรรยากาศเป็นของเด็กเล็กบ้างเด็กป .5 นะคะอาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์ให้เด็กเขียนเกี่ยวกับเรื่องของ free entertainment คือเวลาว่างก็จะพบว่าเด็กส่วนใหญ่บอกว่าเขาชอบการ์ตูนเพราะฉะนั้นผลงานก็จะออกมาเป็นเรื่องของการที่ไปหาการ์ตูน character ที่ตัวเองชอบแล้วก็มาเขียนโดยอาจารย์ให้คำถามตั้งว่าwhat cartoon character do you likeแล้วก็เด็กก็ต้องตอบแล้วก็ why do you like Barbie คาร์ตูนที่เขาเลือกตัวละครตัวนั้นมาซึ่งเราอาจารย์เชได้คุยกันแล้วเราสรุปประเด็นว่าอาจารย์ชูศรีตอบว่าสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับ multiliteracy ในส่วนนี้ก็คือเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของ culture ซึ่งพบว่าอาจารย์ชูศรีสารภาพเองว่าในฐานะเราเป็นครูโตคงไม่ค่อยได้สนใจเรื่องการ์ตูนต่างๆก็ได้เรียนรู้จากเด็กไปด้วยว่าการ์ตูนมีตัวละครอะไรบ้างก็ในส่วนที่เป็นเรื่องของ multiliteracy เด็กก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ culture เพราะว่าส่วนใหญ่การ์ตูนก็จะเป็นการ์ตูนทั้งของไทยและของต่างประเทศนะคะหลายๆชาติต่างชาติอีกส่วนหนึ่งอาจารย์อัศวานีก็ให้ความคิดเพิ่มเติมเกี่ยวว่าอีกส่วนที่เข้ามาเกี่ยวข้องคือเรื่องของการcritical thinking ซึ่งผ่านคำถามที่ถามในข้อที่2ว่า why อาจารย์เชก็สรุปว่าเป็นเรื่องที่ควรทำอย่างยิ่งแม้กระทั่งในส่วนที่เป็นเด็กเล็กเพราะว่ามันเป็นการช่วยเสริมหรือเสริมสร้างกระตุ้นให้เด็กได้มีความคิดได้ใช้ความคิดในการเรียนอีกประเด็นหนึ่งที่อาจารย์เชบอกว่าเป็นสิ่งที่ดีก็คือการให้เด็กไปเขียนแล้วไปหาการ์ตูนเหมือนกับเป็นเรื่องที่เขาสนุกสนานแต่ภายใต้หน้ากากของความสนุกสนานก็คือเขาได้เรียนไปด้วยเพราะว่าไม่ใช่แค่เอาการ์ตูนมาเขียนแต่เขาจะต้องตอบคำถามซึ่งเป็นการเรียนเรื่องของภาษาก็ส่วนหนึ่งอาจารย์เชเพิ่มเติมว่าการที่ทำให้เด็กจะได้รู้จักคิดเนี่ยเป็นการเพิ่มพูนภาษาซึ่งถ้าสำหรับเด็กเล็กก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการใช้ภาษาเพราะว่าถ้าเขาใช้ต้องตอบเป็นภาษาแม่ก็อาจจะตอบได้มากกว่านี้ในตัวส่วนตัวดิฉันก็เห็นว่า2อันนี้ถ้าเราเอามาผสมผสานกันก็จะดีในแง่ส่วนที่เป็นเรื่องของภาษาที่เป็นเรื่องของภาษาที่2คือภาษาอังกฤษซึ่งดิฉันเห็นว่าอาจารย์ชูศรีก็ทำได้ดีมากเพราะว่าเท่าที่ดูก็คือที่ดูเขียนว่า now you can คือเด็กสามารถเรียน adjective ได้ก็เพราะอาจารย์จะเห็นว่า pattern ที่เด็กตอบ because they are หรือ it is plus adjective it is fun อะไรก็แล้วแต่เราอาจจะทำได้ด้วยการหลังจากที่เรียนสรุปประเด็นบทเรียนนี้แล้วอาจจะเปิดประเด็นเป็นภาษาไทยให้เด็กตอบมากขึ้นได้ว่าทำไมเขาชอบตัวละครนั้นๆเป็นการให้เหตุผลที่มากขึ้นเป็นการช่วยให้เด็กได้รู้จักคิดให้ลึกกว่านี้เพื่อไม่ต้องมีเรื่องของภาษาเข้ามาเกี่ยวข้องในส่วนนี้แต่เป็นการเสริมแรงในส่วนของการสร้างความคิดต่อยอดเป็น critical thinking เพิ่มเติมค่ะค่ะ Thank you. All right. We have a couple more teachers to share, or a couple more teachers to share some student work. So let us ask teachers from Nakhon Sawan who talked about what they did with the global village, I believe. Something with the global village, I think. Yeah. Yes. From last section that we learned, and we just back to the student and survey about how to use like a social issue nowadays. And our survey, we found that 90% use social network for my student, and 75% that for entertaining. And we hope that we talk to the student, and we hope that we can encourage them how to use
internet or social issue for study. So it's just so way. And for the colleague, my friend, that we have discussed about it during lunchtime, and we all agree that this teacher, we have to change our teaching to support the student and how to use the social network. And I like all the friend, all the colleagues share us about that the student work, and we get the idea because last week our student, we have talked about how to be the good citizen, and we get the idea to back to my student and to do something that to show like the video that we saw today. It's very interesting. We hope to bring something to share you next time. I'm sure you will. That's great. Thank you. So this was more based on a discussion and a survey with your students of how often and how much and what the reasons were in using technology. And according to this survey, as it's also in your handout, right? How often? 90% every day. What type? 70%. Computers are at home, and some have their iPhone and iPad already. I am jealous. I don't have any. And what are the reasons for using it? Entertainment. And 25% studying. And this was something you mentioned earlier, Ajanta, about how teachers should now be more aware of incorporating or using it in classrooms. And an idea today would be like the advertisement, right, for students. Any other ideas from you or from other teachers? How can we increase it more for studying rather than entertainment? How can we encourage students to use it more for studying? Oh, we have someone here. Excuse me. I think we can add some work outside the classroom also, like project work, or as I gave out the before last, I think last time when I came, then I gave out the project about making up their own English journal. And also in class, we can design our lessons to promote critical thinking. And this is an example. I'm sorry, I didn't send the email in advance. It's okay. Excellent. And today I have got some for the teachers who didn't get one that I gave out last time. Thank you. We can hand it out. This is also the cooperation between teachers and students, not only the students themselves. Excellent. Because when I join or attend a meeting, then I wrote something about that, and then we can put in the journal too. Excellent. So this journal is that output, right? The final output, and it shows teacher and student collaboration. And the lessons that I have brought today is rather hard, I think, because it's for M6 students, and it's aimed to promote, to encourage the student to think critically. So it's about the conflicts. When I did in class, then I put the students into groups, and they have to do presentation too. And we can integrate the part that we have to give points to the student for speaking within the reading class also. So they will be aware to give the speaking part to everyone equally, so that they can get the same point. Like, for example, the full point is 5. Then each student has to talk about what they think and what they agree or disagree, and also give the reason. And the serious problem here is about how to punish the murderer. So some people think that we should not put them to death. We should not choose the we call death penalty or sentence, because they need a chance
or the murderer needs a chance or an opportunity to improve themselves. And something that why should we pay for them to live on and use the money from the tax from those who are right. So it's serious, but we also have many kinds of problems for each group to choose or draw a number. Right. Yeah. Right. So not all that are serious. Oh, this is great. Would you like to continue, or you have more to say? Yeah. Oh, go ahead. Okay. That's okay. Oh, that's it. Oh, no, you can continue some more if you would like to discuss. If you would like to highlight, perhaps if we show maybe one page of the journal. Maybe I think we can help the students who tend to be quiet by giving a form like a worksheet. For example, as I did in here, I think we can show. Maybe we can show a sample. Yes. So the first step is to read the problems, and then they have to make conclusion on what the problem is. Then the student are supposed to discuss with their friends and then come up with the conclusion and the solution as the different ideas of different students in the group, and also each student maybe that they someone may think different from the group, right? And then so the worksheet will be like this: the suggested solution, your group opinions, and what they can add when they present. They can add what about the individual solution. That's great. Can we move the paper up? This is great. This is to help students who are a little bit quiet or weaker, because it guides them step by step. And I like the suggested solution and the group opinion part as well. It's very clear, very organized in helping students who might not be sure of how to go about it, the procedure. And the formats. The last thing is we don't fix the format for the student how to present. So some group come out with a debate, and it's fun, you know. Of course, and yeah. one of the group will be like the judge who say that which side will win. Can be role plays, can be they come up with different kinds, and some students think about the TV program, like reporting the news, and it can be interesting. That's excellent. And we can hand that out after the session, so please don't leave right away with the journal. And what's great here, Ajahn, is, I'm sorry, your name? M. Usa. M. Usa. I come from Tremudom Siksa School. Oh, thank you, Ajahn. Emsa. This project is great because it's based actually on project-based learning, right? A lot of students, it's the goal or the aim is to apply critical thinking. But with that goal or aim, there's so many other mini goals underneath that. It's to promote creative thinking. How would you solve this problem based on what you learned, based on what you have researched, based on what you have read? Also, it promotes collaboration. How would you work with your team? How will you work with the whole class? How will you work with your teachers? And here the teachers are really more facilitators, more like guides or counselors. Another aspect of this is promoting peer assessment. As you were saying, students were being judges of others. How were they good at their presentation? How were they good? Did they say all their points correctly? Were they very clear and thorough with their solutions to their problems? Many different criteria for assessment. And overall, it's working together and putting this and showing this is what we've learned, and this is
also very important with the critical framing, right? Just the idea of this unit 5 I saw with conflict, and I saw on the bottom conflict resolution. It's very important for us students, for our students to be able to see a social issue and how does it come about and what are some steps to resolve it. So overall, this is great. It encompasses, or it uses a lot of different multi-literate approaches. Thank you. Thank you for sharing. It's okay if you didn't email it because you're sharing it now. ค่ะท่านอาจารย์เอมอุตสาหจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะคะก็ได้นำผลงานของนักเรียนมาให้ดูนะคะแล้วก็เป็นลักษณะกิจกรรมโดยที่อาจารย์ให้นักเรียนทำนะคะอย่างหนึ่งก็คือเป็นวารสารเป็น journal ซึ่งนักเรียนเนี่ยช่วยกันทำนะคะกับคณะอาจารย์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นกิจกรรมนะคะซึ่งอยู่ในหัวข้อ conflict ซึ่งอาจารย์บอกว่าสำหรับนักเรียนที่อ่อนหน่อยก็จะให้ Handout มาเป็นไกด์ไลน์นะคะว่าproblem อะไรนะคะ conflict อะไรที่อ่านเจอใน text นะคะแล้วก็ใน text เนี่ยมี solution ว่าอะไรแล้วก็มีหัวข้อหนึ่งคือว่านักเรียนเนี่ยมี solution ที่จะ suggest ว่าอะไรแล้วก็ความเห็นเป็น group opinion นะคะเพราะนักเรียนทำงานเป็นกลุ่มนะคะแล้วก็อาจารย์บอกว่านักเรียนก็จะมา present มานำเสนอโดยเป็นหลายลักษณะบางกลุ่มก็นำเสนอเป็นลักษณะเป็น debate นะคะการโต้วาทีแล้วก็บางกลุ่มก็นำเสนอเป็นลักษณะการเป็น presentation ในลักษณะอื่นๆนะคะค่ะซึ่งก็เป็นที่น่าสนใจมากๆเลยแล้วก็อาจารย์เชก็บอกว่าตรงนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมซึ่งแสดงให้เห็นถึง multiliteracy ได้อย่างครบถ้วนบริบูรณ์เลยนะคะทั้ง critical thinking ทั้ง culture ทั้ง social issues นะคะแล้วก็ทั้งการ presentation skills ในการที่จะไป search หาข้อมูลอะไรต่ออะไรครบเลยค่ะ Thank you. So we are getting close to the end of the session. So I think right now the wisest thing to do is to go more into the assessment or evaluation part. Based on what we've discussed today, and especially based on what the teachers have brought in, their ideas and also their students' work. So just briefly, let's go through what some of the literature out there is on assessment. And basically, as we know, with teachers, as teachers, traditional assessment involves a lot of individual scoring, right? Especially with different tests, different quizzes. A lot of things are based on what's right or what's wrong with certain assignments. And sometimes, and nowadays more oftentimes, it's a bit limiting. It doesn't really reflect a student's ability. It doesn't really reflect what they have learned. Because a lot of it is based on some kind of memorization, just spitting out some of the same information. But we're not really checking how much the students understand, right? The actual critical thinking. And so it's hard because a lot of the learning is real life. And now with all these projects, a lot of it is collaboration. So it's not necessarily individual so much. When Ajahn M. Usa, thank you. When Ajahn M. Usa was saying how when they were presenting during their public speaking time, during their presentation, every student had to speak. And that's because they had to be graded somehow. I understand I have to do that with my students too. But because we want them to have the opportunity to have their chance to speak. But it's also a group effort. So that's why it's also difficult to grade and evaluate. And so it's more than just the book. It's also what they have learned, their whole experience. It's everything from the beginning to the end. So a lot of this assessment has to take into consideration some of these aspects. So on your slide, in the slide and your handout, that there are a lot of life experiences, different interests, different learning styles. We have to take that as consideration when we are evaluating, giving that comment or score. So a couple of methods to think about with all of our different projects are project assessment, performance assessment,
group assessment, portfolio assessment. Of course, not all of this is applicable, or not all of this can be applied for your class because of age level, or maybe some of the activities are not quite the same. So these are some guides on how you can create your own assessment. Handout 2 has a little bit of an elaboration of these different kinds of assessments. So while we are showing that to the TV audience, you can look in your handout. It's called Handout 2 in the top right. There are 3 different sections: the type of assessment, the criteria, and then you can feel free to take notes for your own class, what you would like to do. What are some extra things that are not here? So I would like us to think of, let's pick one of the activities or the lessons that we saw today from any of the teachers that showed their students' work. What kind of assessment can we use from this list? And if it's not on this list, what other assessment do you think is appropriate? What are some of the criteria or factors should be focused on? So I'll give you a couple of minutes to talk with your partner. Pick one of the activities that was shared today, and how can that be assessed? What are some of the criteria? ค่ะสำหรับ Handout ที่ 2 นี่นะคะที่กำลังฉายอยู่บนสกรีนอาจารย์เชก็ให้ประเด็นของการประเมินนะคะแล้วก็ให้อาจารย์ลองเลือกงานของนักเรียนที่ท่านอาจารย์หลายท่านได้นำเสนอมานะคะแล้วก็ลองเลือกมาแล้วมาดูซิว่าเราควรจะประเมินในประเด็นไหนบ้างค่ะสัก2 นาทีค่ะอาจารย์ While you're looking at the sheet, perhaps you can look at it while I explain some of the concepts, the criteria. Some of you may not be familiar with it, but for example, with project assessment, some of the criteria like task plans. Maybe you're working with your students and they have some preliminary planning, right? What are some of those things, the materials that they're getting together, that they are collecting when they are planning their project? Another thing so this is before the product, right? This is, you are closely working with your students and asking them, oh, what did you find on the internet? What did you find in your neighborhood? What did you find from interviewing people? So this is their plan. You're assessing them on their plan. For the complex organization of materials and presentation, that is how basically, how do they organize? Is it clear? Because sometimes your project can be very complicated. So how are they organizing it? Maybe each person in the project or the team has a role. One person is good as an assistant. One person is good as collecting notes. One person is good at summarizing, so it depends on your project. And how do they put it together? So organization, broad knowledge. So this part is more their experience. What do they know besides what they learned from the book? What life experience or interest do they bring into the project? That's more on the teacher's part for you to decide their broad knowledge. Then analytical intelligence is how well do they analyze?
what they just learned. Creative intelligence. It's creativity. How can they put it together in their original way, in a creative way? Like Ajahn M. Usa, thank you, how she was saying, Ajahn M, how she was describing how her students chose their method of presentation. Debate, some of them pretended to be TV reporters, right? They chose. It was their own decision. And so it's similar with performance assessment, group assessment, and portfolio assessment. There's the planning stage, how they complete or organize it, and some of them, they have problem-solving skills, right? This one is definitely what Ajahn M's class was doing with problem-solving. So there, as you can see, each kind of assessment or lesson depends on the goals of the teacher and the students. What do you want them to do? How do you want them to see what they're learning? So it's not just a grade. It's more than that, right? It's long feedback. ค่ะอาจารย์เชก็อธิบาย Handout ที่2นี้นะคะ ที่เป็นประเภทของการประเมินนะคะโดยอาจารย์ก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นอัน project assessment นะคะว่าเกณฑ์ในการประเมินเนี่ยที่เราควรจะดูเนี่ยนะคะประเมินจากนักเรียนเนี่ยมีอะไรบ้างอย่างเช่น task plan อาจารย์ก็บอกหมายถึงว่าก่อนที่นักเรียนจะทำโปรเจกต์เนี้ยนะคะนักเรียนได้ไปรวบรวมซอสต่างๆมานะคะหรือว่าเตรียมตัวอย่างไรนะคะนำอะไรเข้ามาบ้างนะคะเพื่อมาเป็นวัตถุดิบในการที่จะทำโปรเจกต์นี้นะคะแล้วก็ส่วน organization นั้นก็สำคัญนะคะว่านักเรียนนี้ต้องมี organization ที่ชัดเจนมีขั้นตอนที่ชัดเจนนะคะแบ่งบทบาทกันในกลุ่มนะคะว่าใครทำอะไรใครเป็นหัวหน้าใครเป็นเลขาใครไปหาซอสต่างๆมาไปหา text มานะคะแล้วก็ broad knowledge เนี่ยก็หมายถึงว่านักเรียนนี่นำ life experience เนี่ยเข้ามานะคะประยุกต์ใช้ในการที่จะทำโปรเจกต์นี้อย่างไรบ้างนะคะส่วน Analytical Intelligence ก็คือว่านักเรียนเนี่ยสามารถที่จะคิดวิเคราะห์สังเคราะห์นะคะข้อมูลที่ได้มาเพื่อที่จะมาสรุปทำออกมาให้เป็นผลงานได้อย่างไรนะคะแล้วก็อีกอันนึงคือเรื่อง creativity นะคะว่ามีความคิดสร้างสรรค์แค่ไหนนะคะแล้วก็ในส่วนของถ้าเผื่อว่าอย่างที่อาจารย์เอมุสาได้พูดถึงนะคะว่านักเรียนนอกจากจะนำเสนอผลงานในเชิงดีเบตแล้วอาจจะนำเสนอในเชิงการเป็นโรลเพลย์นะคะทำโรลเพลย์หรือว่าในเชิงการนำเสนอเป็นข่าวนะคะเป็นผู้วิเคราะห์ข่าวอะไรเช่นนั้นนะคะซึ่งตรงนั้นก็จะมาลงในหัวข้อ performance assessment นะคะซึ่งเราอาจจะต้องดูในลักษณะที่ว่าการทำงานกระบวนการนะคะการ perform นะคะที่จะนำเสนอนะคะแล้วก็รวมถึง problem solving skills ด้วยนะคะการแก้ไขปัญหาซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นปัญหาเฉพาะหน้าก็ได้ถ้าเกิด role play แล้วมีปัญหาขึ้นมาในระหว่างนั้นนะคะจะทำอย่างไรวิเคราะห์ข่าวอยู่แล้วเกิดปัญหาขึ้นมาจะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอย่างไรตรงนั้นก็เป็นสกิลหนึ่งซึ่งนักเรียนเนี่ยก็จะแสดงให้เห็นได้นะคะเพราะนั้นอาจารย์เชบอกว่าการประเมินผลไม่ใช่การให้คะแนนแล้วก็จบนะคะเป็นการประเมินทั้งหมดทั้ง process ทั้งกระบวนการนะคะที่นักเรียนทำเริ่มตั้งแต่การรวบรวมข้อมูลเพื่อที่จะมาทำงานนั้นให้สำเร็จนะคะจนทั้งการนำเสนองานเพราะนั้นไม่ใช่แค่ความถูกต้องของภาษาเท่านั้นทุกอย่างนะคะก็เป็นการประเมินผลงานของนักเรียนได้ทั้งนั้นค่ะ Thank you. Since we're heading toward the end of the session, I don't want us to forget about the assessment because we'll be doing more active assessment in the next session when more teachers bring in their work. We'll be actively assessing them and bringing up more ideas. Today we came up with accuracy, right? Creativity, then originality, right? With some of the other criteria. And I know last series we talked about rubrics, right? We'll bring that back again. How can we transform our rubrics
for evaluation of projects, group, portfolio, or performance. There is a little note in this document, and in the bottom, besides students' work, besides measuring students, I think we should also evaluate ourselves as teachers constantly as we are trying to adapt to multiliteracies and how the 21st century brings new skills for us and for our students, right? So I think we have to assess ourselves too, how we can be better at guiding our students. And not just assessing ourselves, but also our school resources. Because sometimes we would like to give a long assessment, or we would like to give good feedback to our students, but sometimes our schools just want a grade. But there's so much more than just that grade, right? Because we have to explain why that student has that grade. So I think we have to evaluate what the school is providing for us, our resources, and then bigger is the community. So it's something to think about as educators, that we can hopefully reshape the system for our students. ค่ะอาจารย์เชก็ทิ้งท้ายนะคะว่าไม่เพียงแต่เราประเมินผลงานของนักเรียนนะคะเราในฐานะครูเนี่ยเราก็ต้องประเมินตัวเองด้วยนะคะว่าสามารถที่จะนำนักเรียนนะคะผ่านโลกแห่งศตวรรษนี้ไปได้อย่างไรนะคะโดยให้เขาได้เรียนรู้มากที่สุดเพราะการเรียนรู้ไม่ใช่อยู่เฉพาะในหนังสือในห้องเรียนเท่านั้นนะคะเพราะสมัยนี้โลกเล็กเหลือเกินนะคะจากเทคโนโลยีต่างๆครูก็ต้องอัปเดตตัวเองด้วยนะคะที่จะสามารถที่จะรับความก้าวหน้าความทันสมัยนะคะของเทคโนโลยีต่างๆแล้วก็เปิดใจนะคะว่านักเรียนก็มีความคิดของตัวเองเช่นกันมีเหตุผลของตัวเองเช่นกันก็ต้องยอมรับฟังนะคะแล้วให้นักเรียนเนี่ยสามารถนำประสบการณ์ชีวิตมาใช้ได้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ในส่วนของโรงเรียนนะคะว่าเราก็ต้องดูด้วยนะคะโรงเรียนก็ต้องตระหนักด้วยว่าได้ให้จัดหาresource ต่างๆเนี่ยให้มากพอที่จะเอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียนในโลกสมัยใหม่หรือยังนะคะแล้วก็โรงเรียนนะคะก็ต้องเปิดกว้างนะคะว่าไม่ใช่เฉพาะคะแนนเท่านั้นที่สำคัญนะคะคะแนนสอบไม่ใช่แต่ทั้งกระบวนการที่นักเรียนเรียนรู้เนี่ยสำคัญนะคะเราต้องประเมินนักเรียนจากกระบวนการทั้งหมดขั้นตอนที่เขาเรียนรู้ด้วยค่ะ Thank you. So as you head out today and plan for your next lessons, I hope that you'll incorporate some of the new things that you've discovered about yourself and your students today, and looking backward all the time so you can move forward better. And so these are questions to think about, answers to write down in the notebook in your head, and I look forward to receiving your students' work, hopefully on time. If not, please do just bring it in. But I do look forward to receiving it. You have my email, I hope, right? Okay, shay.sanchez@gmail.com. Thank you very much for your participation. คุณค่ะ Thank you. ค่ะก็วันนี้ก็จบเซสชั่นที่4นะคะแล้วก็ท่านอาจารย์อย่าลืมนะคะที่จะส่งกันบ้านนะคะสำหรับเซสชั่นที่5นะคะในอีก2อาทิตย์ข้างหน้าขอความกรุณาส่งกันบ้าน1อาทิตย์ล่วงหน้านะคะก่อนที่เราจะออกอากาศนะคะสำหรับตอนที่5ค่ะแล้วก็อีเมลของอาจารย์เชน่าจะมีแล้วนะคะ shay.sanchez@gmail.com นะคะค่ะค่ะสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะจนกว่าจะพบกันใหม่ขอบพระคุณท่านอาจารย์จากนราธิวาสนะคะท่านอาจารย์จากที่โรงเรียนวังไกลบนหัวหินแล้วก็ท่านอาจารย์ทุกท่านนะคะที่มาร่วมที่กรุงเทพนะคะที่บริษัท TOT จำกัดมหาชนหวังว่าจะพบกันอีกคราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ